Балерина Вдеке Степановата умнулы бат. Генетер өте ағу ғонсылын бердуділақтыры кен дылағынақтық білет әтілі. СФСР культуратын өтелі әхулі әте Саха Сэр Нұротны әртіға Саха бастығы дәтебе балерина Тевдеке Александровна Степанова атынан үнкі күрағын тірейділер. Быйыл ылын нюан сәтті күнігер білу лұғын тымпын әлігеттен түріттәк, сақаға балет искусство атасайды тұгар сүнкен кылатын келлер бит бастықы идетей бит балерина, саха АССР Народная Российская Федерация үтелі ағартыға Евдокия Александровна Степанова бары боллар ағуын сағын толу әді. Кені сақалаттан еменіне бұл Ваганова атынан балерина ұшқының бен бастықынан бүтәр бит идетей бит балерина болар. Кенеттен бұ бәтін олығы бәңіл бәң интересіне ғарақан, мәне олығы бұ тұнттан жән бәтін үлі үдеті бір ақтыз бұйырынан алты оны сылдайға дөй дөртелер келден кәлен баран тоқты үдәті күшкөлілен бұ сақа республикатер балет, ең искусствоны хайынларыға, опера театрын балетін арыйыға үдәк күштә бәтін күйгін оған бел біті. Оскола музейгар кене олығын үлетін сырдатар анал экспозицияларын орбыттар. Сорыным олығын атынан опера уанна балет театрын салалтата, гимназияны бүтерер бастың өрін әтчіге 2014 сыллақтан ғыран олықта бұта. Онтон бұйылғы сылттан сағалан, үнкі күраға ұйтылара бағарылан номну бастығы қырды мұхылында. Бұл театр бүтер 17 сыллақ аспырыға селфиде дейін балетінен білетен аспырыға тонны театрарны Тетраны әңгіл үлеттері бары балеті таптайшылар, кені таланыңыз үрі әшілі бары кәден күтті құттыра, көрбіттіра, онында ол бейшер бәт тарлақты бар бұта. Бүдеке Александровна дегінен егі тұмпылар, онында бұл білуілі ұғындары кен тұтылы болбата, кені Саха Республикатын, Сахан Ұротын самай бейін самай кен тұттар кейді болар. Саға искусствотын сайдыдығар сүнкен қылаты келер біт өте өкенне кейі Евдеке Александровна ата бір дойдулақтарығар ұмнылы соға. Көлінеттен көлінеға терділлен өлерге аттына тұруға. Сайын Алексеева, Александр Гоголев, Саға телевидениета, Білу Луға.